Amen. Shima Imana rero. Yesu ashimwe. Amen. Mbega ye. Ndabaramukije mu izina rya Yesu. Kuri je ndashimira Imana ingejeje isaha ngo ngiri muzima. Nukuri jewe ari benshi ngaha banzi ivyanje kandi barabizi. Nukuri jewe murazi yuko mva mu Rumonge. Ego. Nukuri mu Rumonge naciye mu bintu byinshi cyane, kandi naciye mu bapfumu benshi cyane kandi batandukanye, kandi ni Tanzania jewe naragiyeyo kurondera umupfumu. Ndi umupfumu. Nukuri jewe naricaye ku nzoka ngo niriko irandaguriza. Nukuri ivyo vyaranshikiye nukuri, kandi jewe naragiye kandi narayicayeko. Inzoka? Kandi inzoka y'isato nyene. Ibona? Uyifata uku, ego. Ah. Uyifata uku nukuri, kandi nyanzoka niyo yaguha umuti. Niyo yaguha umuti. Ego, kandi uwo muti nukuri narawuriye n'indasago. Hanyuma turasubira turagenda ahandi nyene. Aho handi nyene nagiye ni umugore atagiye ku mugabo, afise ibere rimwe. Kandi uwo mugore nukuri iryo bere niryo aguca indasago, niryo yakoresha, kandi nk'amahera naba natanze ni amahera menshi menshi cyane. Mu Rutana hose yo ku rubaho narashyitseyo, namaze umwaka n'amezi 8 ndi hariya nyene. Ibaze ntinda imaze imyaka 6, urumva n'amavyi yonyene yose woyarya. Nukuri naciye mbwira umugabo ati jewe nukuri ndabihevye, jewe ndaje. Kandi yaciye avuga ati ngo nce ndaza turasubira turabana. Abantu rero baguma muteragira amajambo menshi ati nta mwana ari mu nda, aho bariko arakubesha, aca aragenda azohwanya umwaka mu kwa gatanu, naho azohwanya umwaka yaragiye. Mugabo ubu niho numva kubura bw'amasengesho, niho nagira numva ryarantelefona: mbega wewe uri hehe? Je namubwira ati none wewe nawe ni biki? Ngo none uzotaha ryari? Namubwira ati jewe ntiharagera ko nabanza urindire. Ngo none urya gute? Namubwira ati none kuri kurambaza kungene ndya ni biki? None wewe uri n'amahera yo kumpa? Aca ambwira ati nukuri jewe ndiko ndakora ntibampemba, mugabo ndazi yuko wowe umutwaro ufise, ndazi yuko kugeza isanama ngo utari kurarya, atavyo uri kurarya. Nca namubwira ati nukuri jewe ahantu ndiko ndasengera mu rusengero nukuri baramfasha kandi barampa n'ivyo ndya. Nca namubwira uko, aca ambwira ati none urara mw'ikanivu canke urarahe? Namubwira ati nari umumama yampaye indaro. Ngo n'abana ufise, Anita n'umwana neza akaguha indaro hehe? Yavuze ati Imana izoguhenza umuhezagira. Ati yego. Bana rero ku munsi wa kangahe niwe pasiteri aca ambwira ati uzugende kw'iradiyo. Nukuri nabishimye kandi Imana ibahezagire. Pasiteri, Imana izikongera umugisha. Nukuri naragiye ejo, turagenda tujanye n'urya mu mama, turagenda kw'iradiyo. Natanze 15,000 n'agatabo k'1,000, babaye 16,000. Muganga arapima, ambwira ngo ibi bintu ni biki? Namubwira, mbaza muvyeyi ti we komenga ti none we nta bisi ufise? Ndamubwira ati yego, kuva ntangura gusenga nguma numva ndibwa mu mugongo no mu mugongo no mu nda. Hama aca ambwira ati nukuri umwana ariyo, mugabo uwo mwana ntawe mbona neza, nta gitsina ciwe mbona, kuko mbona amenga ntari hafi. Niko yaciye ambwira ati mugo umwana ndamubona ariyo, ati ahubwo gumana amasengesho, ati kuko nyamwana hari ukuntu rero iradiyo imwe iri ngaho uku, iyindi igaciba nk'uku, uriya akabona iriya, nawe ugaca uguma uraba iriya. Rero haraza uruntu rwirabura nkabona rugize ngo hwe. Aca ambwira urwo runtu ubona ni shashi, kuko urwo rushashi nirwamara kuvako neza uwo mwana azoca aboneka n'uwo ari we, kuko umwana yarageze kuvuka ndumva nico conyene kima. Aca ambwira ati nukuri kandi usenge, umupasiteri nyamba ariko aragukurikirana, nukuri amasengesho aguma gusengera aguma akora kandi ntutahe. Sinamubwira none ga ntuze muganga, ko mbona ubuzima bunaniye, mfise abana, nta rasiyo mfise, ndiko ndabaha. Yambwiye ati urya uriko urabaho nk'uko nyene, none wemera guheba ubuzima bwawe, tekaye wemera guheba uwo mwana, ekaye. Wihangane byose, hama Imana izikora, kuko na ndasenga. Wihangane byose, Imana izobikora, kandi nta minsi isigaye wewe umwana utamurose. Ko yaciye ndamubwira ati: "Nukuri urakoze muganga, urakoze." Ati: "Ngo na jewe ndasenga burya." Acambira, sinzi ahantu asengera hariyo, nyamba ari muri ville. Acavuga ati: "Naje ndasenga, genda wegere Imana, usenge kandi uririre Imana." Nukuri mw'ijoro naraye ntasinziriye, aramarira kurira gusa, kurira gusa, nkiyumvira ati: "Mbega Mana, waranyibagiye? None nta kuntu uwo mwana umufukura, icyo kintu kikamuvako?" Hama rero umwana akavuka, nkaronka numva kumva ko nduhutse mu mutima. Burya kuva kare hose namye ndira, mvuga ati: "Mana, nubirabaho ndi n'abana banje turi kumwe batafise ibyo bajya kugeza isaha n'amango, nubirabe Mana." Kuko nk'ibintu narifise mu Rumonge byari byinshi. Mugabo byose ndabihereza Imana yo mu ijuru. Imana Kuko irakugirira neza. Icyabigejeje ku isaha n'amango, nico kizotuma n'umwana azovuka, umwana w'umuhungu. Amen. Hama uwumvise gushima kwanje, Imana ibahezege mu mpere ikomere amashyi. Amen.